Plan de tratamento. Probavelmente, você hanya tu sorto de tratamento agora que está claro com ativo e maleza tá dentro corpo. E tratamento aqui tá hinga den outro a base de PA verslag individual personal. E tratamento por consistir de radioterapia, essa aqui tá bestraling. 2. Chemoterapia, essa aqui tá remédio forte durante 3 semanas. 3. Terapia hormonal, antihormona durante tempo largo. 4. Tratamento com trastuzumab, hora de hertu neo-expressie. Exempel para praticar pergunta. Voorbeeldvragen om te oefenen. 1. Me procura completamente. 1. Kan ik weer helemaal beter worden? 2. Die kom met hanya bestraling? 2. Waarom krijg ik bestraling? 3. Pakiko met hanya bestraling prome, después chemo? 3. Waarom krijg ik eerst bestraling en dan chemo? 4. Con terapia di chemo ta funciona? 4. Hoe werkt chemotherapie? 5. Me probai com mi família vakantie, prome com e chemo? 5. Mag ik voor de chemo nog met mijn gezin op vakantie? 6. Ta possível para ajudança na casa, para me junang? 6. Kan ik thuishulp krijgen voor mijn kinderen? 7. Kiko porta e efecto ng die tratamento? 7. Wat kunnen de bijwerkingen zijn van de behandeling? 8. Kuking mi por papia di mi maleza? 8. Met wie kan ik praten over mijn ziekte? 9. Mi por bin papia otro viaja? Eta mucho hopi pami agora aqui. 9. Kan ik nog een keer met u praten? Het is nu te veel. 10. Mi por 13 un gente? 10. Mag ik dan iemand meenemen? 10. Lo mi que pa un gente traduci pa mi. Mi nota comprende bon. 11. Ik wil dat iemand tolkt. Ik begrijp u niet goed. 12. Boqueta assina bon die papje komi casa tambe? 12. Wilt u alstublieft ook met mijn man praten? 13. Boqueta assina bon die papje komi junang tambe? 13. Wilt u alstublieft ook met mijn kinderen praten? Bo por bai bo dokter di kas, sempre kubo pregunta nang. E dokter di kas por consultar tambe com verpleegster die mama care, tocante kiko tinko hasi e conta sigi kubo.